Хат язам. Бей. Шыр кулдан гына торган хат була тиме? Әдилә. Мин әле ныклап языша белмәйм. Шуға Хөррәт менә сәлам ебәрәм. Дөрес эшләйһең, Әдилә. Элек язу булмаганда кешеләр Хурәт яһап аңлашкан. Ана, шүлгән таш мәгърияһендәге Хурәттәр шул хакта һөйләй. Тәү тормыш кешеһе күбеһенсә үзе һунар иткән хайвандарҙы һүрәтләгән. Хайвандар бик теремек итеп, хәрәкәттә бирелгән. Ҡара әле, уртала тарпан, ҡырағай ат, тирә-яғында мамонттар. Ә был һүрәттә йөнтәҫ мөгөҙ танау. Ә бында иһә бизон менән мамонттар ғаиләһе. Шүлгән таш мәмерйәһендәге һүрәттәр бик борон заманда халҡыбыҙҙың ниндәй тормош менән йәшәгәнен һынландырыусы иң шәп һүрәттәрҙең береһе ул. Был һүрәттәр нисек юлмаған һуң? Улар хәтта шәп буяу менән эшләнгән. Тәү тормош рәссамы ҡыҙыл тимер онтағы менән охраны мал майында ебетеп буяу эшләгән. Ҡалай ҡыҙыҡ, таштарҙан да буяу яһап була икән. Рәтерһең әле, йәмсемәкәй. Нимәне? Юлмай торған буяу эшләргә. Нимәгә ул һиңә? Ундай буяу магазин тулы. Майлы буяу тип атала ул. Һатып алаһың да, мәңгелә юйылмаҫлыҡ һүрәт төшөрәһең. Ярайһың. Бөгөнгө Сәмәрҙә нимәкәй эшләйбеҙ, Сәмәкәй? Һынлы сәнғәт донъяһында бик асыһы серҙәр күп әле, Әҙилә. Бына, мәҫәлән, һинең ҡулдарың. Эйе. Дөрөҫөрәге, һин төшөргән ҡулдар. Һүрәтеңде саҡ ҡына үҙгәртәйек әле. Нисек итеп? Бына. Хәҙер. Ҡулдарҙы ус яғы менән өҫкә әйләндереп. Бына, ҡара. 3 ҡул урынына 4 ҡул булды. Шунан. Аңламаныңмы? Юҡ. Әҙилә, һинең алда йыл эмблемаһы. Эмблема? Тап шулай. Ау нимәһең ул? Значокмы? Нишләп значок булһын ти? Графика техникаһында эшләнгән һынлы сәнғәт әҫәре. Уф, хәҙер һин мине аңламайһың. Төшкә таға торған значокмы? Вәт ныҡыш. Эмблема тип торам бит. Телевизор ҡарамайһыңмы әллә? Көнө-төнө күрһәтәләр ҙә уны. Теләһәң, телевизор тоҡандырам. Реклама. Күптән шулай тиҙәр уны. Дуҫтар, ярҙам итегеҙ әле. Әҙиләгә эмблеманың значок та, реклама ла түгел икәнен аңлатығыҙ әле. Нәсих ағай, һеҙҙең эмблемаларығыҙ инде 3 йыл буйына еңеүсе булып сыға. 450 йыллыҡҡа бағышланған эмблемалар эшләнегеҙ, спорт йылында ла. Һәм дә иһә? Мына һуңғы эмблема мына мин республика конкурсына еңдем, мына ғаиләгә социаль ярҙам йылы. Әле генә беҙ Башҡортостан гәзитенең рәссамы, ғаилә йылы эмблемаһының авторы Нәсих Хәлисов менән әңгәмә ҡорҙоҡ. Әҙилә, әйҙә йыйын. Бөтә һорауҙарыңа ла Нәсихаға яуап бирер. Аҡылың алтын икән, үҙең генә бар. Мине белмәй тип һөйләтергә әйтәһеңме? Һинән айырмалы рәүештә мин эмблеманың нимә икәнен яҡшы беләм. Әйттәм, яҡшы итеп аңлаттың. Башты ғына бутаның. Әҙилә, үсекмә инде. Киттек. Юҡмы? Этләргә ҡамас аулама. Хәҙер. Һин уны таныйһыңмы ул? Таныйымсы, һынлы сәнғәт донъяһында мин белмәгән рәссам юҡ. Маҡтансыҡ. Әтү нишләп тапманың һуң? Һуң эҙләйем бит инде. Анау сама кеше араһынан табыуы еңел тип беләһеңме? Йөрөп киләм. Ярай.
Нәсих ағайды. Кайда һуң ул? Ана бит алдында тора. Белгән килһә белә, Нәсих ағай рәссам да, фотограф та. Бей, был кем? Кадрда юк инде бит. Сенәкәй мин. Һынлы сәнгать белгесе. Күптән һеҙҙе эҙләйем. Мине әнимәгә. Беләһегеҙме, Нәсих ағай, Әдиләгә, Семәрҙе ҡараусы йәш рәссамдарға эмблеманың нисек эшләнеүе хаҡында һөйләгеҙ әле. Әйҙәгеҙ, минең эш урынына. Агай, безнең фотоларҙы ҡарайыҡ әле. Ситкә китмә, Әдилә. Нимәгә килгәнеңде онотма. Әне, эш башларынан фотода ҡарап алырға була. Тек баяғы һинең фотоңды күрһәтәйем әле. Күрәңме? Матур сыҡҡанмы? Бында әҙерәк ҡараңғыраҡ. Мына хәҙер яҡтыртырға була. Мына был фотошоп программа дип атала, беләңме? Хәҙер менә шуны яҡтыртып ҡарайыҡ әле менә. Былай ҡараңғая менә яҡтыра. Минең бында фотошопта күгәрсен бар. Шуны ҡуяйыҡ. Әйҙә ҡуйып ҡарайыҡ. Хәҙер һинең ҡулыңа алып барып осороп төшөрәбеҙ. Менә төштөмө? Менә һинең ҡулыңа төшөп бара. Фотошопта төрлө нәмә эшләргә була. Менә күгәрсенде кире алып ташларға ла була кәрәк икән. Алып ташланым. Менә әгәр нәйтһә, менә шул нәйдә фотошопта фонды алып ташларға була. Менә шул артында артык ҡайындарды ташлап бит. Ҡуйырға була яңынан икенсе менә. Ҡалай шәп фото. Күңелең булдымы инде? Ә хәҙер эмблемаға күсәйек. Нәсих ағай, һеҙ күп эмблемаларҙың авторы. Әйтегеҙ әле, эмблема ниндәй булырға тейеш? Нисек эшләнә ул? Иң тәүҙә мин эскизен эшләйем. Ул эскиз мин һәр ваҡыт башта йөрөндө. Шул төрлө варианттардан бит. Мин һайлайым да, шунан бер вариантын гел уйлап тегерәм. Шуны унан башымда тауып итә, унан компьютерға күсерәм. Ҡарайыҡ әле менә быйылғы менә минең эшләгән ғаилә йылының эмблемаһын компьютерҙа. Әйҙә. Ул эмблема ныҡ ябай булырға тейеш. Телдәр күп булырға тейеш түгел. Әгәр дә күп булһа, улар ҡаралмаясаҡ. Икенсенән, яҙыуһыҙ да ҡаралырға тейеш. Менә әйҙә, менә шул эмблеманың яҙыуын алып ҡарайыҡ әле. Ул ҡаралыр микән? Ул аңлашылырға тейеш был эмблема. Менә әйтте, йылы ҡалды, мында ҡояш бар беҙҙең, менә ғаилә бар. Дуҫтар, бәлки һеҙгә лә эмблема эшләргә тура килер. Хәтерегеҙгә һалып ҡуйығыҙ. Эмблемала детальдар аҙ булырға тейеш. Әйтергә теләгән фекер ябай, тоҙ һүрәткә һалынырға тейеш. Төҫтәр күп түгел, эмблема шулай булырға тейешме? Эмблемала 2 төҫ булырға мөмкин, 3 төҫ булырға мөмкин. Күберәк булған һайын насар ҡарала. Менә минең мында нисә төҫ? Ҡара әле. 4 төҫ. Өҫкө планда һауа бит. Зәңгәр төҫ аңлата һауа менән, менә аҫта бит йәшел төҫ ерҙе аңлата. Уртала аҡ. Менә аҡ ул теге беҙҙең Башҡортостандың тирмәнең һыны. Икенсе яҡтан алып ҡарағанда, был беҙҙең Башҡортостан республиканың флаг төҫтәре. Ихтибар, тағы ла бер мөһим ҡағиҙә. Эмблемала 2-3 төҫ кенә ҡулланыла. Күп төҫлөлөк эмблемаға хас түгел. Ә нисек түнәрәк эсендә эшләнегеҙ? Түңәрәк ул дуҫлыҡты, татыулыҡты аңлата. Менә бында бит күрһәтелгән ғаилә татыулығы күрһәтелгән. Алар шул хаттым ҡыуанып, ҡояшҡа үреләләр. Бер бөтөнлөктө аңлата. Мин ғөмүмән түңәрәк композицияны ныҡ яратам. Башҡортостан Рәсәйгә үҙ иркемә ҡушылған эмблемала беҙҙең уртала мин фигура алдым, монументтан алдым бит инде. Менә ул тирә-яҡтан менә әпәт түңәрәккә уратып алдым. Менә өҫтә яҙып ҡуйҙым 450 йыл. Аҫта менә яҙҙым ҡасан ҡушылған, менә ҡасан үткән йылдарҙы. Уртала композиция бит тирә-яҡтан түңәрәк менән уратып алған. Менә был башҡорт менән урыҫтың өҙөлмәҫ дуҫлығын аңлата. Һеҙҙең тағы ниндәй эмблемаларығыҙ бар? Был минең элекке тәүге эмблемам. Был 2003 йылы эшләнгән спорт һәм сәләмәт тормош йылына арналған эмблема. Эмблемаларында флаг төҫтәре төп урын алып тора. Әгәр дә ситкә сыҡып ҡараң бит уларында бөтөн ерҙә таныла беҙҙең Башҡортостандың эмблема икән. Шылдымы? Эмблема милли ерлеккә тап килергә тейеш. Нәсих ағай эшләгән эмблемаларҙа был асыҡ күренә. Ҡарағыҙ әле. Башҡортостан флагы төҫтәре һәр эштә сағылыш тапҡан. Фәһемле әңгәмәгеҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә, Нәсих ағай. Киләһе осрашҡанға тиклем. Һынлы сәнғәтте төпләп өйрәнгән өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт.
Тагыла килегез, өйрәнегез. Хушыгыз! Я, Дилә, эмблеманың нимә икәнен аңланыңмы инде хәзер? Һөйләй алаһыңмы? Эмблема. Графиканың бер төрі компьютердан эшләнә. Тагы ла нимә эстәй алаһың? Эмблема ябай булырга тиеш. Тагы ла. Калганын үзең әйт. Әйтәм. Миңә лә белгәнемде һөйләп калырга кирәк. Эмблема ул язылы, хүрәтле композиция. Детальдар күп булырга тиеш түгел. Ул сагында истә калмай. Төшендеңме инде хәзер? Төшендем. Хәзер кайтһам буламы, Сәмәкәй? Тукта, дусым. Әсмәр күргәзмәһе. Онытканмын. Хәзер һездән килгән хүрәтләрне күрһәтәм. Был эште Гөлзифа ебәргән. 9 яшьлек Гөлзифа рәсемен буйдайдан эшләгән. Үзе яшәгән йортты хүрәтләгән кызыкай. Иң тәүдә катыркага пластилин һылап фон биргән. Азак буйдай кулланып хүрәттәге һәр детальдың сиктәрен билдәләгән. Ентекләп эшләгәс, матур гына композиция килеп сыккан. Афарин, Гөлзифа. Бұл хүрәт графикага карай. Дөрес, Әдилә. Графика төренә караган был хүрәт граттаж дип атала. Ә жанр яһәтеннән иһә натюрморт. Аңлата алдыңмы? Балавыз, туш, акварельдән торган был хүрәттең эшләнеше бик кызыклы. Катлы итеп эшләнә ул. Иң тәүдә яшь рәссам кагызды төрле төскә буяган. Азак буяу кипкәс, балавыз һылаган. Иң һуңгы 3нче катты кара тушка буяган Назгөл. Хүрәт кипкәс, энә менән сукып, һызгыслап, төп рәсемде, натюрмортты эшләгән ул. Түземлек, осталык талап иткән график хүрәт миңа охшаны. Калай сагы хүрәт? Күгәрсендән 6 яшьлек Гөлназ Амангилдина ебәргән уны. Акварель хүрәттә яйгырдың бөтә төстәре лә кулланылган. Бик оста композиция кырган Гөлназ. Ләйсән ямгырдан һынсыккан яйгыр да, елмаеп, әллә кайдан үденә сакырып торган йылы өй дә хүрәтләнгән. Хүрәттәге һәр деталь уйлап, йиренә yetkirib эшләнгән. Төстәр дә бер-берен кабатлап, тулыландырып килә. Живопись түренә караган был хүрәт миңа охшаны. Ямлы яй төшерелгән. Баймактан Айгизәнең рәсеме. Яшен ядырга оныткан. Шуга ла миңа Белгесемәкәйгә хүрәтте баһалау кыенрак буласак. Рәсем Айгизәнең яшенә турышлымы түгелме икәнен белмәйм бит инде хәзер. Хүрәттә яшел төс өстенлек итә. Хүрәттәге кызыкай Айгизә үҙелер әле мөгаен. Әллә бейеп йөри инде. Тап шулай. Кып-кызыл сәскәләр арасында кызыл күлдәкле кызыкай. Рәсемдә төстәр бер-берен кабатлап, тулыландырып килә. Кояшта ла сәскәләрҙең, күлдәктең төсө сағыла. Аппликация. Хәйбулланан 8 яшьлек Розалияның эше. Яшь рәссам иләнгән ептән матур гына композиция төҙөгән. Иң тәүҙә ябай ҡәләм менән эскизын һыҙған Розалия. Аҙаҡ төрлө төҫтәге епте һүрәт өҫтөнән йәбештереп сыҡҡан. Ҡусҡарҙы ҡарағыҙ әле. Ысын һымаҡ та ул. Күҙҙәре лә янып тора. Түҙемлек талап иткән был эш миңә ныҡ оҡшаны. Йә, Дилә, Семәрҙең еңеүсеһен билдәләүҙе һиңә етмәктән. Ҡайһы һүрәт оҡшаны һиңә? Мына ошолар икеһе. Аңлашылды. Һиңә живопись һәм графика, ә миңә аппликация оҡшаны. Шулай итеп, бөгөнгө Семәрҙең еңеүселәре икәү. Эй, 4-әү. Күгәрсендән 6 йәшлек Гөлназ Амангилдина, Өфөнән 9 йәшлек Наҙгөл Яйҡарова, Хәйбулланан 8 йәшлек Розалия Ибраһимова, Йылайырҙан 9 йәшлек Гөлзифа Аҡҡусҡарова. Уф, сағайтып бөттөм. Йә, хәҙер һинең сират. Ҡотлай Семәргә тағы ла һүрәттәр ебәрегеҙ. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Хушығыҙ! Хушығыҙ!